Чолӧм, дона ёртъяс, вещаю из села Брыкаванск. В этом выпуске я вас хочу познакомить с талантливейшим брыкаванским музыкантом. И смотрите мой выпуск до конца. В конце этого видео будет розыгрыш сертификата от Югыд Арт на 1000 рублей. После того, как лёд на Печоре сошёл, вода резко прибыла и залила сенокосные луга. Теперь можно везде ездить на лодке. Романтика. Но с этим счастьем пришла и беда. Многие сёла оказались затоплены. Жители были вынуждены эвакуироваться. С одной стороны проблема, а с другой стороны в половодье природа обретает волшебные виды зазеркалья. Песняыслӧн кӧрӧннӧй нимыс «Печорский уезд». Я с Припечорья, я с Припечорья, республики Коми. Я с Припечорья, я с Припечорья, Ижемского района. Когда-то мои предки приехали сюда, осваивали земли, строили дома. Мында ме ачымӧс помнита, ме мечтайті ворсны. И сэсся ме после шестого класса нин, сідзкӧ, детинаяс гитараӧн ворсӧны, и сэтшӧм вот душаам пырис гитараыс, и ме воши на перво гитараӧн ворсны и гармошкаӧн ворсны. Вот гармошканас уже ме воши ворсны нин девятӧй классын. Ӧти луннас 20-ысь подряд тайӧс, этайӧс 20-ысь подряд, и сійӧс воши ӧтлалыны, сійӧ кыдз бы ӧти рытын сійӧ мунӧ. Мӧдас вылас сувтан, бара уже оз нин артмы. Бара сійӧс 20-ысь, да тайӧ бара 20-ысь, бара ӧтлалан, сэсся ньӧжӧн вошис повторяйтчыны. То есть тэ призвание, ну, тэ ми аддзин дзолясянь? Да, позьӧ висьтавны, позьӧ висьтавны, да, мем сійӧ кыдз бы в душе. Республика Коми богата и вечна, озёр в нём не счесть, ручьёв кутерьма, и есть среди них Богом данное место, сердцу близкое мне, мой родной Брыкаванск. И есть среди них Богом данное место, сердцу близкое мне, мой родной Брыкаванск. Земля Коми края, сторонка родная, просторы лесов и птиц, и зверей. Я счастлив здесь тем, что родился и вырос, и живу по сей день на этой земле. Я счастлив здесь тем, что родился и вырос, и живу по сей день на этой земле. Вы можете полюбоваться, как в Припечорье садится. Ничего себе, чем мы жидкий лебыс. А уткаясыс вылысӧн могтӧны. Вот, вы можете полюбоваться, как у нас в Припечорье заканчивается очередной день, солнце идёт на закат. Кстати, хотел рассказать вам про солнце. У коми есть свой орнамент, изображающий солнце. Как раз у меня на шапке он и изображён. Видите решётки? Это солнце. Уже распустилась зелень. Значит, время вспахать землю и посадить культуру. В селе ещё многие пашут лошадью, но техника постепенно въезжает в труд крестьянина. Ме мый керим, на перво ӧти песняыс миян вӧлі просто мелодия видз вылын рӧбитігӧн. А сэсся сы мелодия улас уже ме рӧбиті нин, школаын рӧбиті. Да, школаын ме рӧбиті, вот, во время каникул, осенних каникул, ноябрьскӧй каникула вылас, кайи Пескерӧ ягӧ, сэк и вот ручейёкъясыс визувтӧны, мыйкӧ кынмӧны, и сэк менам юрӧс арнас локтіс. Сійӧ вӧлі менам песняыс «Республика Коми». Локтіс гӧра кӧча-пӧра. Это по-коми. На русский переводится как «пришла пора посева урожая». И вот мы в такой замечательный день. Солнца нет. Прохладно, хорошо. Сеем картошку. Видео как-то легко показывает тяжёлый крестьянский труд. Петма да пет. Земля сырая, червяков много. Вот такой аппетитный червь. Хоть сразу кушай. Но нет, прибережём для курицы. А может, вечером пойдём на рыбалку? Я благодарен всем, кто поддерживает меня вести влог, присылает материальную помощь. И ещё я благодарен тем, кто пишет отличные, хорошие комментарии. А мы продолжаем выпуск дальше. Ті вот сійӧ бура комиӧн сёрнитанныд да, песняясыд рочӧнӧсь. Вот мыйла сідз? А вот мыйлакӧ тай всё равно, это, ӧні кыдзи висьталан, ме коми-ижемскӧя сёрнита. Кореннӧйясӧ, литературнӧйясӧ меям комиыс озджык артмы. И меям сійӧн вот русскӧйнасджык артмӧ песняясыс, оз коминас. Коми кывсӧ, значениеыс комиыслӧн ыджыд. Ӧти кылас вермас зэв ёна значение вӧсьыны. И сійӧн кокниджык русскӧйнас мыйкӧ сочинитнысӧ. Идея сходить на рыбалку мне очень понравилась. И вот, не вчера, конечно, а с утра следующего дня пошёл на рыбалку. Посмотрите на крутой склон. Когда-то он был плоским, но с каждым годом почва сходит, и получается так, будто на этом месте бомбили. В тот день на реке был штиль, но поймал всего лишь одного ерша, и то его отпустил. Ровесникъяслӧн меям пыр отношениеыс эськӧ бур вӧлі. А вот кор гармошканас ворсан, уже сэк общениеыс кыдз бы проситӧны, но корӧны, ворснысӧ тэнӧ корӧны. Оз прӧстӧ, а пожалуйста, пожалуйста, пан, ворсыштам и сьылыштам. Кор музыканас ворсан, уже сплочённӧйджык лоӧ коллективыс топ, классыд. Я хочу поздравить Татьяну Сычеву. Она выиграла сертификат на 1000 рублей от творческой мастерской «Югыд-Арт». Сам напишу ей во ВКонтакте и пришлю фотографию этого сертификата, по которому она сможет приобрести любой товар в магазине «Югыд-Арт». Вас, уважаемые зрители, тоже поздравляю. Мы дошли до финальной части видеоочерка. Вы только посмотрите, в какое место мы приехали. Сами видите, что это красиво. А вы знаете, что ещё самое интересное? Что в этом лесу, который находится сзади меня, каждый год в это время примерно ходят медведи. В этом году ещё не видели. И они выходят как раз под вечер. Надеюсь, никто не выйдет. Я вернусь жив-здоров обратно домой и смонтирую этот видеоролик специально для вас. Благодарю за просмотр. Думаю, видеоролик передал романтику Севера.